Со хӀинца Аргунера ю, Ӏаш Аргунера ю, Абдулхаджиев Курбик ю. Я Нежвет районера ю, тӀаккха сайн район ала лаьа суна, тӀаккха. Иштта хӀара белхаш болош, иштта цхьа хӀара самукъадолуш, иштта лелаш ма ю со. ТӀаккха интерес йолчунна хаза хетар ду хӀара, дӀа йоцчунна-м хӀара хӀун кехаташ лозош ю аьлла хетар ду. ТӀаккха са бакъдерг аьлча, самукъадолу кхунах. ТӀаккха выставке дӀасаяханчу хенахь, делахь хӀара хӀун ю олий хаттар деш верш хуьлу, хьалхара воцчунна башха хаа а ца хаьа, хӀинца аса хӀара клей доьттина, хӀара бӀо вовшахӀуттур ю. ТӀаккха хӀара вовшахӀоьттича, хӀокхунна тӀебуьллуш болу камень вай иза шуна гойтур бу. Мукъа ца Ӏа хӀума шорта ду-кх. ХӀара иштта тӀеюьллур ю вай. ТӀаккха бен хӀокхунах башне хир яц. Хьоьжуш волчунна-м хӀара дукха атта хир ду. Ечунна хӀара жимма, йинчунна бен хуур дац. Нисъян ма езий хӀара. Хаийта а ма деза, нисъян а ма еза. ТӀаккха иштта товчохь тӀулгаш къасто дезаш ду. Аса бахьана хӀинца цу тӀехь иштта боккха тӀулг хаза хир бац. ТӀаккха хӀокхунна шен-шен иштта кегий тӀулгаш дохкур ду. ТӀулгаш тӀедехкина го йийр ю, тӀаккха юкъа тӀулгаш дехкича, дин ога хир ду цуьнчух. Хьалха тӀулгаш дохкахь, юха оцу агӀор тӀулгаш дохкахь, оцу агӀор тӀулгаш дохкахь, и тӀаккха йина яьлла, тхов кхин шениг юьллу ахь, тхов тӀе. ХӀинца иштта йина яьлла ю-кх хӀара, яьлча иштта ю-кх иза. Башне вай хьалхалера хилла ю-кх хӀинца. Цхьа именно иштта санна-м хир яц сан хӀара, делахь а сайннаш дукха лаарна, я гӀиртина ю сан хӀара иштта. Вай тӀаккха лекхахь, лахахь вай хилларш, вай муха хила еза хӀорш, дийца хаьачарна дукха дика хуур долуш ду. Но сайн конкретно дийца ца хаахь а, но церах тера ема гӀиртина со хӀара. Делан дуьхьа хӀокху тӀехь чӀогӀа хан ма йолу, бакъдерг аьлча. ТӀаккха хӀо сайн доьзална а вай диц ца далайта, вай хьалхалера хӀума диц ца далайта, иштта еш схьайогӀуш, йолаелар сан хӀума башне тӀера дӀайолаелла ю. Цкъа ем кегийна шина яра ас, еш-еш хӀокху тӀе яьлла со, хӀара сан иштта муха хетар ю хӀун ду ма хаьа ас, делахь сайна-м хаза хета суна, бакъдерг аьлча. ХӀинца хӀара болх бан йолаелла 6-гӀа шо ду, тӀаккха 6 шаран чохь иштта цхьа старый хӀума хаза хета суна, бакъдерг аьлча, тхайн цӀахь хилла, тӀаккха кхин Казахстанера вай цӀа даьхкинчу хенахь дукха бехаш ца хилла нах хӀинца санна, вайна гӀийла хан яьккхина, хӀинца хӀара цхьа кура даьллехь а, аса хӀинца айса тхайн цӀахь хилла цӀенош иштта цхьа безам хетта, безам шира ца балайта, сайна цунна леррина иштта дина ду хӀара цӀа. ХӀара цӀа тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа тхан да, тхан нана а елла дисина кегий хилла, тхан нана елча. Иштта цхьа гӀийла шен тӀекӀел тоьхна ши чоь хилла тхан, и ши чоь суна хӀинца дага йогӀуш яра. ТӀаккха иштта сайн безамана хӀара цӀа иштта дина ду ас тхайн цӀера цӀийнах лаьцна. ТӀаккха иштта котамаш яра тхан, и цхьа безам хетта иштта йина ас. Тхан ден доллу хӀума дечкас дара, и цхьа хьалаволу ступенька хӀума цо иштта дечках йора, и иштта оцу леррина йина ю. Иштта дӀакъевлина дара тхан и цӀа, цуьнан безамана иштта хӀара дина ду ас. ТӀаккха сайн цӀера араялар хилчи, церан керта со яхана, церан цӀенош иштта хилла ду. Обидно ца хуьлу цо иштта, хӀара шун цӀенош ду, хӀара сан цӀенош ду аьлла ас. Делахь сайна суна жима хазахета, хӀорш кхин хазахета суна, хӀума дац. Делахь хьо бераша суна иштта цхьа хӀума ца олу, хӀара иштта хӀунда ду, шайна, хьайниг иштта хӀунда ду аьлла. Делахь тхайн безамана иштта хьалхалера, иштта шира цӀенош ду-кх ас хӀорш динарш. Но хаза хета суна хӀорш, тӀаккха сайн доьзална диц ца далайта, тхой иштта Ӏийний хаийта, иштта лелайна хӀуманаш ду-кх ас хӀорш. ХӀинца хӀара хӀуманаш йина ас, вай цхьа шира кӀотар олуш, динна хӀинца хьо вахар ду-кх хьан хӀокху тӀехь, хьалхалера хилла хӀума ду-кх хӀара. ХӀинца иштта и цӀа хилар, хӀара куьрга цӀа ду, хӀара куьрга цӀа дара, тхан тхай дара и иштта. ТӀаккха хӀинца ахь и хьалхалера хӀума делча, и башнеш хилла, иза хьалхалера шира кӀотар йолуш. ТӀаккха рагӀо хилар, хӀинца санна дечкий эш ца хилар, эрза хилар и рагӀо. И рагӀо иштта дина ду, дохьала охьа хила безаш бара, котамийн кӀара вехаш волчу стеган яра, и котамаш иштта йолуш, и цхьа шира кӀотар аьлла санна йина ю ас и хӀума. ХӀорш ас оьцуш стаг хилча, йохка а дера юхку. Заказ дера хуьлу, школашкахь, садикахь заказ еш меттиг хуьлу. Ассаламу Ӏалайкум, марша догӀийла. Со Аргунера Асланбек ву, иштта белхаш деш. ТӀаккха шуна ма-хаъара, бина бевлча иштта хуьлу хӀорш. ТӀаккха хӀара Аргунера маьждиг ду. ХӀара Бена администраци ю. ТӀаккха хӀара вай Бена хьалагӀоттуш йолу арка ю хӀара. Цхьа примерно сайгара иштта цхьа придумать дина иштта дегӀан иштта ю. Шуна ма-хаъара, иштта цхьа дечка белхаш иштта бан болийна. Иштта хьал ду. Иштта цхьа первый камень дӀаволавелла со, иштта хӀокху, иштта хӀара тайпа, иштта бӀаьвнаш шишкиги. Первый садикехь, иштта царна иштта луш, иштта дӀаволавелла ву со, тӀаккха иштта оцу тӀера дӀавоьдуш жим-жимиш, иштта догӀаниг санна макет йира аса. ТӀаккха иштта цхьаццанхьа цхьа ши-кхоъ иштта юхкуш, подарить деш, иштта. ТӀаккха первый бина весной 18-й году тыш. Первый выставка хилла со, юха цул тӀаьхьа дуьйна иштта потихоньку дӀавоьдуш иштта дӀаволавелла ву со белхаш бан. ХӀара иштта тӀулг каждыйниг иштта шен-шен размерехь кечбой. Ю иштта. Хьалха готовый иштта дӀабуьллу-кх аса тӀаккха юха. Йина ваьллачул тӀаьхьа иштта шарйиш, нисйиш, ю тӀолар тхов тобеш иштта. Разный хӀара тӀулгаш хьалха кечбо аса. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта кладка хьала а юттий, иштта боху аса оцу тӀехь. ХӀинца дур машинки тӀехь жимачун тӀехь кечбо аса, тӀаккха обычно хӀара вай дагестанский олу хӀара тӀулг. ТӀаккха вай местный ниг лелабо аса, лаьмнашкара бохье. ТӀаккха хӀара иштта хӀара мела а уьш суна атта хуьлу хӀара иштта. ТӀаккха местный ниг жима халон хуьлу, нисбан хӀума дан. Иштта хӀара боху.